Haluu meeqqat, kingullermi maanna Nikkuliinalu uangalu allagarsigatta. Ila Nikkuliina. Aappi, ila allagarsigatta. Nuanneq. Kananiipput takusinnaavasi kingullermi allagarsigaangat kusanartoq. Ila Nikkuliina kusanartorujussuupput. Ilumut nuannersupilussuutit. Suu. Titartaallaqqittupilussuupput. Ila. Taakkua allassimasut. Qalipaatigissaartorujorujoru. Ilumut. Qaqugukkut aggerniartut taakkua? Qanormaa taakkua ateqarpat? Qanormaa? Nivilu. Rialu. Rialu. Nivilu Rialu. Tassa ila. Ila. Nuummiummata, taakku allannikuusut. Pulaaqqunikuugatsigu. Suu. Qujanartumik kiisami pulaartoqaqqilerluta meeqqanut. Qilanaavilluta. Qaqqu. Computerilerluta. Ima allaassinniassagamitsigu aamma allassinnaannginnatta. Ila. Suu. Assorsuaq erininarpoq takkunnissaat. Aap. Tassa massakkut Maasimilu utaqqerujoortugut ila. Naa takkunnissaa erininat. Ila. Hallo. Oj, iserpa. Hallo, aajuku, kiserniarit ingeriarlusi. Halløj. Tassa ilissi allannikuugassi. Aap. Tikilluaritsi. Oj. Tikilluaritsi. Hallo, illimmi qanoq ateqarpit? Nivi. Nivi. Illimmi? Ria. Ria, halløj. Allakatigut isigiuk. Aappi, ja. Tassa nuannaarisupilussuuvoq. Kananiipput. Maasimilu ila. Ja. Nuannaaratta allagarsilluta. Nuannaaratta ila. Nuanni allagarsilluni kusanartorujorujuk. Titartaallaqqittorujussuuvoq. Aamma. Ja, ila. Olgap atuffakkamitsigu uagut atuarsinnaanngillat. Uagut atuarsinnaannginnatsigu. Taava ilissi allattassi Olga oqaluttuaq atuarami. Titartakkasi aamma isiginnaarpagut. Torrattupilussuit. Allattaleriarlusi ilissi. Allattarpisi? Aappi. Nuann. Sumut allanik ilikkarassiuk? Atuarfimmi. Qanoq isillusi? Naqinnerit sungiusarlugit. Aamma uku allaassussinnaavitigut? Aap. Uanga atera, qanoq isikkoqarnersoq takorusukkaluarpara. Allalaarsinnaavisiuk? Piialaarpara. Aappi. Aamma computer ilissi ilikkareersimagissi? Aap. Piiakatareerpat. Kaa, torrak. Naa. Suna allappiuk? Nikkuliina. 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 Nikkuliina, atsit. Aamma nuivoq. Aamma nuivoq. Suunukua? Naqinnerit. Naqinnerit. Uanga aallaqqaatiga qanoq ateqarpa? N. N. Ha? N. Suna? N. N. N-igooq. N. N. Unaava? Unaava? Aartaqarpa? Pikkorik. Sumiippa? Allattalereerlusi. Allattarluni nuannerpa? Aappi. Sumimmaa ilinniarasigit? Atuarfimmi. Qanoq ilinniartaramik? Taallugit. Soorlu. Maasimilu allassinnaavisiuk? Maasimilu atit takorusuppiuk? Maasimilu. Maasimil. Maasimil. Kaa, Maasimil takuinnaq naqinnerit nuisaqattaarput. Aallaqqaatiga qanoq taasaramikku? M. Suna? M. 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 Kaa. M. Uanga aallaqqaatit. Illit aallaqqaatit. Uanga. M. Uanga manna aallaqqaatit qanoq taasarpat? N. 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 Uanga N. Uanga M. Nikolina N. Illimmi? Allareerpisiuk? Nivi. Illit Nivi. Allareerpisiuk? Illit aallaqqaatit qanoq ateqarpa? N. Uanga aamma uanga marluulluta N. Aluukamma. Torrak. Illit aallaqqaatit qanoq taasaramikku? R. R. Aperilaarlanga. Aperilaarlanga. Hallo. Hallo. Imaattoq, Olgami allakkuusukkaluartugut. Ikiorsinnaavitigut? Aap. Allallugu. Qanortoq allassavarput Maasimilu? Asasannguarput. Put. Aap. Allalaarsinnaavisi? Asasannguarput. Asasannguarput Olgannguaq. Nuutsilaarpara. Uumma ukua Maasinilu ila usornakakkattut. Kaa, allappiuk. Tassunga. Taa. Suunukua naqinnerit toortarisi. Taalaartarsinnaavisigit naqinnerit tooraangassigit suunersuut. Ilikkarniassavagut. Tusaanngilassi. Asasannguara. Asasannguara. Nguara. Kiapissangaa. Nikkuliina. Olga nuannaassaaq. Ila. Olga. Illit. Taa. Taa. Massakkut qanoq allaqqava? Naqinneq suna? U. Taa. Aamma. Pissanganaq. Uu, pissanganaq. Taa. Naqinneq taalaartassava suunersut tooraangassigit. Taa ilikkarniassavassi. K. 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 Taa. K. A. A. Taa una. Taava qanoq ilissavarput? Unarsuaq nuisoq. Qanoq ilineqarsinnaava? Una, una. Ha? Ja. Taa. Qanormita issa? Ii, tammarpoq. Tammarpoq. Uumma ukua kakkak. Annilaangalaaraluarpoq sunarsuaq isersimasoralugu. Uu. Tassa. Uu, ai, qanoq allaqqava? Asasannguara Olga. Ja. Taa, allaqqissinnaavit ajunngilagut. Tapaasissavaa ajunngitsunik pulaartoqarnikuugatta. Ila. Kaa, Olga tupigusussooq. Olga salloqittalaartuugaanni uanga allassimagipput. Ilaria. Aa, salloqittalaassavarput. Taava allassavarsi. Ajunngilagut. Isumaqassooq uagut ilikkarsimasut. Ilikkarsimasut. Ju. Uu, aju. A. Jung. Jungi. La. Uu. Allaqqikkunat. Katorra. Uu. Qanormaa Nivi allaqqava? Ajunngilagut. Uumma torrak. Taava ataani allassavarput. Nikkuliina. Taava Maasimi. Ila. Kaa. Sumi taamaattunik allattarassi? Atuarfik. Ilissi nammineq taamaattumik peqarpisi? Aa. Taava atera ilisaringajappara una suli. Uanga atera allappisiuk? Aa. Aallaqqaataa taama Nik. Uanga allappisiuk? Koo. Uanga aallaqqaatiga Nikku. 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 Naa. Ja. Taava uanga atera allappisiuk? Naa. Allalerpa. Allalerpa. Qanormaa Maasimi nipaasiulleq? Ma. Ma. Hallo, Ma. Uanga Nikku. Hallo, Ma. Hallo, Ma. Illit aallaqqaatit. Hallo, Ma. Ii. Hallo, Ma. Hallo, Ma. Mili. Naa. Maas Emili. Kaa, nuannaarsuataassooq. Uanga. Ia, taava aamma ilaariarama. Hej, Olga, nuannaarsuataassooq. Torrak. Mamakuju mamaarisarpisigit? Ima sinneqalaaratta uaniittut. Utaqqilaaritsi. Ai. Perusukkussi pilaarniaritsi. Mamakujutsigu. Sipaartaratsigu ilaanni. Aa. Kaa nuanneq. Torrak. Ila. Taava Olga isumaqassaaq uanga allakka. Ilissi qanga allaffigigatsigit maanga. Qanga? Ippassaani. Ippassaani. Aa, ippassaanissaani. Qanormi isillusi isumaqatigiikkassi taakkua titartakka? Taama ittoq kusanartigisoq. Qanoq isillugit titartarpisi? Suut atorassigit? Qalipaataa nuannerneq. Qalipaatit. Qalipaatit. Aamma aqerluussamik atugaqarpisi? Aa. Ria, illit immaqa qanoq allappit? Puigorpara. Sunami allaaserigit? Nikolina. Asasannguara aamma ajunngilagut. Aamma Mads Emil. Ii, torrak. Nå. Imaallaat pulaarlusi ajoqersuuppatsigit. Atigut ilikkassavagut allallu. Taava una toqqussavarput. Ii. Taava atigut puigoraangatsigu computer tooriarlugu qanormaannaanga atigut allattarsoq sungiusartassaaq. Haa, ilissi ilinniartippatsigit qanoq atigut allassanersoq. Ilaa, ilaa kamma. Uagut maanna naqinneqatigiippugut ilaa. Apalaarpa. Kanuan pulaartoqarlu. Immaqa Mads Emil. Aap. Pulaartugut ilagalugu immaqa arlaannik isiginnaaqarutta ilaa. Isiginnaaqarusuppisi arlaannik? Aat. Taava ikua qiviarluta isiginnaarujussuuvoq sunamita. Qimmiaraq alligaluttuinnartoq. Mons sisamanik ukioqartoq qimmiat Pit piaqqivoq. Unnuakkut erniorsimavoq. Anaanap Mimi Martin Monsilu itersarpai qimmiaqqat takoqqullugit. Monsilumi peqataavoq qimmiarannguit tallimat erniummata. Taavali uernalerpoq innarlunilu. Aqaguani ullaakkut tamarmiullutik sivisuumik isiginnaarpaat. Monsimi itiaarnersaagami. Pippilu orneriarlugu qimmiaqqat kisippai. Arlaleriarlunilu kisikkaluarami tamatigut arfineq-marlujuaannarput. Ilami innarmat tallimaannaagaluaramik. Monsilli paasilertorpaa qimmiaraq ataaseq ilaminit mikinerusoq. Tassalu kisiat sammilerlugu. Pippiaqqamik ateqassaaq, namminerlu taanna qimmiaraatitaariniarpaa. Qimmiaqqat alligaluttuinnarput, pippiararli ilaminiit minnerulaartuaannarpoq. Taamaattumillu Mons aalajangerpoq pippiaraq kissumiartuaannartariaqartoq. Tamannami ajunngikkaluarpoq mikisuaraagallarmat. Oqimaalligaluttuinnarporli. Kiisa Monsip siulliiginnaasigut najummisariaqartalerpaa. Taamaakkaluartorli qimmiaraq takineruleraluttuinnarpoq. Naggataagullu pippiaraq ima oqimaatsigilerpoq allaat Monsip Martin ornittariaqalerlugu aperalugulu: Akiaqatigisinnaavigaa? Iliinnaruk, Martin oqarpoq. Kissumiaqquinnartormiuna, Mons akivoq. Taavalu Martinip tiguaa. Martin arfinilinnik ukioqarpoq. Qimmiararli Martinimiit sukkanerusumik alliartorpoq. Kiisaluunniimmi ullut ilaanni Martinimilluunniit kivissinnaajunnaarpaa. Taavalu Mons Martinilu Mimimmukarput oqarlutillu: Illit kissumiarsinnaanngiliuk? Taava Mimip tiguaa. Arfineq-pingasunik ukioqarpoq, taamaattumillu sivisuumik kissumiarsinnaallugu. Qimmiararli alligaluttuinnarpoq oqimaalligaluttuinnarlunilu. Kiisaluunniit Mimip artulerpaa. Taava anaana ornippaa oqarlunilu: Kissumialaarsinnaaviuk? Naamik, iliniaruk, anaana akivoq. Kissumiaqquinnartormiuna, Mimi Martin Monsilu ataatsikkut akipput. Taavalu anaanap tiguaa sivisunngitsumilli. Taavali pippiaraq iliinnarpaa. Monsillu takugamiuk qimmiaraq tiguaa Martinimukaallugulu. Martinillu tiguaa Mimimukaallugulu, Mimillu anaanamukaappaa. Anaanallu tigummitsiaraluariarlugu ileqqippaa. Taamaaliortuarlutillu qimmiaraq tigummisaqattaartuarpaat. Ullulli ilaanni pippiaraq ima angitigilerpoq tamarmik kissumiarsinnaajunnaarlugu. Taavali Mons oqarpoq: Ataata, uatsinnut nooqqissagaluarami. Taamatulli pisoqanngilaq, ataatalli pippiaraq pivaa. Imaallaammi aamma meeqqat pulaaraangamikku qimmeqartalerput. Ataatalu sianeraangat Monsip aperisarpaa pippiaraq kissumiarneraa. Taava ataata neriorsuisarpoq ilaannikkut kissumiartassallugu.